Et à cette heure-ci, l'archive Sud Radio qui ce matin est un rire, mais pas n'importe quel rire, un rire qui dérange, un de ces rires qui parle du ventre et finit souvent par remonter comme ça pour ensuite serrer la gorge, parce que derrière la blague, en théorie un peu facile, il y a une vérité que personne n'ose dire tout haut. Nous sommes le 14 octobre 1979, un générique d'Antenne 2. Il existe une émission déjà présentée par Michel Drucker qui s'appelle Les Rendez-vous du dimanche et c'est considéré comme le grand rendez-vous familial de l'après-midi en fin de semaine. Et soudainement sur ce plateau s'avance un homme en salopette, rayé, la trogne réjouie, le nez rouge et le verbe haut, un certain Coluche. Il a 34 ans, il est déjà le comique préféré des Français, celui de... C'est l'histoire d'un mec qui fait hurler de rire la France entière. Mais ce jour-là, il ne vient pas seulement faire rire, il vient dire quelque chose et qui plus est en chanson. Le sketch s'appelle Misère. Les paroles ont été écrites par Pierre Bénichou. L'humoriste étant ami avec l'homme de presse et de médias, il connaît les facultés d'improvisation et ses grands élans inspirés. Alors il enregistre régulièrement via un magnétophone dans sa poche et de ses diatribes, il en conservera des morceaux qu'il transformera en chansons. Sous le masque du rigolo, Coluche dégaine. Il dit que la pauvreté c'est l'ennemi des petits et la meilleure amie des pourris. Il dit qu'à la télévision on chante des âneries à longueur de journée, que tout ça au fond ne sert qu'à fabriquer du fric. Il rit, la salerie, mais c'est un réquisitoire en réalité sur la société qu'il juge mauvaise, ennuyeuse, dramatique. Et s'il sonne si juste, ce sketch, c'est qu'il sait de quoi il parle, lui. Car Coluche n'a pas appris la misère dans les livres. Gamin de Montrouge, fils d'un peintre en bâtiment d'origine italienne, mort quand le petit Michel avait seulement 3 ans. Élevé par une mère fleuriste dans la débrouille et les fins de mois difficiles, la pauvreté, il a vu de près, de l'intérieur. Alors quand il parle, ce n'est pas du cynisme, c'est de la mémoire. Et voilà le vertige de cette archive. Car cet homme qui, en 1979, fait rire avec la misère, va peu à peu cesser de faire rire, notamment au sommet. En 1980, il pose sa candidature à la présidence de la République pour rigoler, dit-il. Mais sauf que la France, elle ne rigole plus. Les sondages s'affolent, il grimpe jusqu'à 16%, l'établissement prend peur, les menaces arrivent, un proche est assassiné et finira par renoncer. Puis en 1985, sur Europe 1, une petite idée, une cantine gratuite pour ceux qui ont faim, les restos du cœur. Le clown qui blaguait sur la misère se met pour de bon à la combattre. 8,5 millions de repas dès le premier hiver. Quelques mois plus tard, le 19 janvier 1986, une moto, une route du Sud, un camion. Coluche s'en va. 41 ans. Hier, jour pour jour, cela faisait 40 ans. 40 ans, les restos qu'il voulait provisoires n'ont jamais autant servi. 160 millions de repas l'an dernier. La misère est toujours là. L'ennemi des petits, l'allié des pourris. Il avait tout dit, en riant bien sûr. Dès 1979, Coluche était visionnaire. Écoutons-le et rions encore, mais souvenons-nous surtout de ce que cachait ce rire. Misère, misère, 14 octobre 1979, Coluche, et comme il le dit si bien, sur des paroles de Pierre Bénichou. Quand on pense qu'il suffirait que les gens arrêtent de les acheter pour que ça se vende plus. Quelle misère. De Jean-Louis Chotard à Gérard Grandjean, sur une musique de Pierre Bénichou et Marie Gros-Pierre, Misère. Misère, misère. C'est toujours sur les pauvres gens que tu t'acharnes obstinément. Misère, misère. Ça sera donc toujours les salauds qui nous boufferont le caviar sur le dos. Misère, misère. Tu te fais l'ennemi des petits, tu te fais l'allié des pourris. Des pourris. L'argent ne fait pas le bonheur des pauvres. Ce qui est la moindre des choses. Convenons-en, C'était Coluche en 1979, Misère, misère, une chanson toujours d'actualité. Il est 7h28 sur Sud Radio.